Pa di dos parti nos tin Minister di Hustisia, señor Quincy Girigori, ku lo bai duna nos un relato di e análisis di e seguridat di e promé tres lunanan di 2018. Mi ta kuminsá ku e parti promé. Na mesa nos tin sintá Minister di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa, señora Suzanne Camelia Römer. Huntu kuné nos tin su kolaborador di maneho, señor Axel Piquero. Tambe nos tin señor Faisal de Rosen, hefe interino di maneho agrario i peska di GMN. I nos tin presidente di ADEC, señor Wilbert Gertruida. Mi kier a bisa tambe ku durante di e di e parti aki tin un presentashon i lo firma un konvenant. Mi ta pasa palabra mesora pa Minister di Salubridad, señora Camelia Römer. Sí, danki Arabella. En bèrdat awe nos tin dos kos, nos tin e firmamentu di e akuerdo ku ADEC entre Ministerio di Salú, Medio Ambiente i Naturalesa i mas lata tardi tini Sinkor na piskadera ku nos ta habri e skol pa piskadó. Anto den e kuadro ei nos a bisa tòg lo ta bon pa nos duna un introdukshon di e maneho ku nos a traha e último dies lunanan riba dje pa loke ta agrikultura i peska. Por ta ta bon pa mi bisa ku agrikultura e palabra ta tantu plantamentu di bèrdura, fruta, pero tambe krio di bestia. Agrikultura ta enserá tur dos. Anto di mes peska ta enserá ku bo ta bai komo piskadó laman. Dikon nos ta firma tambe ku ADEC? Pasobra mi ta pending nos di firma tambe ku agrikultornan i tambe ku piskadónan. Pasobra ADEC a bai di akuerdo pa yuda nos den e parti, laga mi yam'é di karakter ekonómiko di agrikultura i peska, den e sentido ku nos no solamente ke siña hende agrikultura pa nan por tin agrikultura na kas, kunukito di kas, òf agrikultura na skol, pero nos ta mira e potenshal tambe pa hendenan tini agrikultura komo nan pan di kada dia. Tin agrikultornan kaba den nos pais, tin di nan asta ta hopi organisá moderno, tin hopi ka keda tradishonal pa kua mester introdusí sierto kambionan. Pero en todo kaso e desaroyo duradero di agrikultura, krio di bestia i peska, Nos ta ban hasi el'e huntu ku ADEC dor di organisá kampañanan di informashon huntu, seminarionan, konferenshanan, kursonan i trainingnan i tambe nos, i prinsipalmente ADEC, lo yuda tambe den e guiamentu di e hendenan pa nan por Hasi e kunukunan komo kompania, ke men ku nan por gana nan pan, pero bo tin ku strukturá. Ora bo bo tin atministrashon, bo tin ku paga belasting, bo tin ku atendé ku OB, ke men tin un kantidat di kos ku bo mester por hasi si bo ke ta un aktividat ekonómiko agráriko. Anto tambe bo mester por traha business plan, tur e tipo e kos ei ku ta kosnan ku ADEC ta ekipá pa asistí eigenlijk e banda ei di agrikultura. Pasobra agrikultura no ta otro fekal ki otro negoshi ku kada negoshi tin su kos spesífiko. Por ehempel un negoshi ta bende paña, un negoshi ta bende gasolin, un negoshi ta bende bèrdura. Pero tur tin ku tene atministrashon, tur tin ku deal ku personal, tur tin ku wak nan feasibility. Dus tur e parti nei ADEC lo sostené nos den dje. Tambe ADEC ta sostené nos den e parti internashonal, tantu por ehemplo na Colombia, ora nos a bishitá La Guajira, ADEC tabata full partner den e aserkamentu, es mas, ADEC tabata asta un fasilitadó, no solamente e tabata un partner pa nos, pero el a fasilitá Diferente enkuentro ku diferente instansia tòg di importansia na Riohacha pa nos por eigenlijk konsolidá e trahamentu huntu. Aki ratu mi ta papia riba e kunukito ku nos tin den implementashon. I tambe nos ta buska konhuntamente finansiamentu pa diferente proyekto ku hende ke hasi. Mi tin ku bisa na Ulanda tambe. ADEC a forma parti di nos delegashon kaminda ku ADEC tabata nos ko-partner ora nos a bishitá Wageningen i diferente proyekto, por ehemplo, krio di porko, proyektonan di agrikultura di plantamentu, diferente presentashonnan di krio, por ehemplo, di galiña, krio di kabritu, ke no solamente porko, pero tur e diferente partinan Adeck tambe a asistí n'e. Tur esaki, meskos ku na Colombia, ku en mente ku si bo ke set up e parti di agrikultura ku hende por gana su pan di kada dia fedje tambe, e hende mester por siña hasi nogoshi tambe. Pero tur esaki ta pas den un kuadro di un maneho, mi por haña e cosa, danki, i mi ta kere ta bon pa Duna e kuadro pa awe tardi tambe ora bo a sta mira un mas fruta di e maneho pasobra mi por bisa awor e maneho a kuminsá bira tangibel dor ku nos ta bezig na implementando e kunuku, nos ta bezig na implementando un kunuku na skol, nos ta bezig na implementando e skol di peska anto ri hende ta haña mira ku e kosnan por pasobra sigur den Prinsipio, promé ku Maduro a tuma un medida ku el a sera e fronteranan di Kòrsou, niuenan tabata kere den agrikultura ta hopi duru nos mester a bringa pa hende sikiera ke papia riba dje pasobra hende nan ta bisa yu Kòrsou ta traha den solo, yu Kòrsou nos no tin awa, anto siendo ku agrikultura moderno bo ta usa solamente 15 pa 20% di awa. Bo por traha den warehouse, bo por traha den container, den kasen ke men henter e kos a bai dilanti. Eri e aña ku a kaba nos a bin, aña un kaba kompleto pero ke nos ta bayendo un aña, nos a traha ku empu di ADEC tambe i empu di nos sektor di agrikultura i nos sektor di peska riba un desaroyo duradero di agrikultura, krio di bestia i. pesca. Nos lo bisa algo di e manera, e estado di agricultura, crio di bestia y pesca na Corsou. Nos lo bisa algo di e principionan di desaroyo duradero y tambe e vision strategico y e partnernan cu cua nos ta desaroya. Si bo mira con ta para cu e situacion di agricultura na Corsou, nos ta cuminsa Por konkluí ku e manera ku nos ta kome, e manera ku nos ta biba, no por ta mashá salú, pasobra e otro parti di mi ministerio ku ta Volksgezondheidsinstituut, ku ta hasi research a base di nan research, ke men tur loke mi ta bisa, sea ta sifranan dor di Volksgezondheidsinstituut òf e ta bisa Curaçao òf e ta Di Centraal Bureau voor Statistiek, dus tur ta basá riba research sí. Nos no ta usa natte vingerwerk. Ke men e persentahe di hende hòmber, di hende gordo na Kòrsou ta hopi haltu. Nos ta mira ku hende muhé ta 67%, hende hòmber ta 62%. Anto di e totalidat, ke men for di e 100%, 23.3% di hende hòmber ta muchu gordo, 32% di hende muhé ta muchu gordo. Hopi bia nos no sa, pasobra dor ku nos tur ta gordo, inklusive ami ku a baha 20 kilo pa mi haña derechi di papia, bo no ta mir'é, pasobra nos ta sinti nos gewoon bon, nos ambiente ta asina, nos ta bisti nos paña, nos ta sali, bo no ta sintié. Pero e ta malu pa bo salú. Anto ta p'esei nos a disidí ku tin ku bai pone hopi atenshon. Otro bia lo mi papia riba e programanan di atenshon for di kuadro di salú. Awe mi ta para mas e parti di agrikultura. Nos ta mira tambe ku eigelijk nos tin un problema, mi tin ku bai bèk, Axel ta kon mi ta bai bèk? Einan, ok. Nos tin un problema na skolnan tambe ku eigenlijk a konstatá den investigashon tambe ku nos a hasi, entre otro ku Salú i Bonil i tur hende na mesa, ku nos tin un problema di peso muchu tiki tambe. Kaminda un banda nos tin hende muchu gordo, un banda nos tin hende ku muchu tiki peso. Anto esei tampoko no ta bon. Ku unu di kada 10 mucha hòmber tin muchu tiki peso, unu di kada 10 mucha, sinku mucha muhé tin muchu tiki peso. Ke menos ekstremonan ta hopi grandi, pero un konklushon ku bo por tuma ta, en todo kaso, nos peso no ta na òrdu, nos tin ku hasi algu na nos sistema di biba i kome. Ora bo bai wak, nos a bezig ta wak estado di agrikultura, peska i krio di bestia na Kòrsou, bo ta mira ku e e lokual ku e LVV, mi nos ta yam'é na Kòrsou, agrikultura, peska, kria di bestia, su kontribushon na nos Produkto Nashonal Bruto ta ménos ku 1%, ménos ku 1% di tur loke nos ta produsí ta no lokual ku ta e parti di agrikultura ku peska. Anto nos ta mira ku un di e motibunan, pasobra tabata tin un assessment na 2016, dikon ta asina, ta simplemente ku nos komo pais no tini un maneho agráriko. Ora bon, un maneho agráriko no ta sostené un konikito aki, un konikito ayá, growa ta tera. Ta un maneho di mas aña ku bo mester implementá, anto ku bo mester keda riba dje. Eur ei, ke men kasi bo por bisa di tur loke nos ta produsí, kasi nada ta bini di pa nos kuminda. Anto eur ei, bo sigui wak, bo ta bisa, nos ta importá masha hopi. Anto tin hopi menasa den e importashon ku nos ta hasi. Si na 2016 bo wak, 160 mion na e tipo di produktonan aki nos a importá. Ke men pa mi, laga nos bisa den un manera simpel di mira kos, pero ku riba su mes ta klòp, pero bo ta importá 160 mion na algu, tin un espasio riba merkado pa bo krese ku 160 mion, pasobra bo ta import'é. Anto bo bai wak, 17% di 160 mion ta fruta, 17 ta fruta i berdura, 17 nan ta parti fruit ku vruchten, 19% ta karni, 17% ta pluimvee, 28% ta webu, lechi ku keshi. Nos no tin un estudio di merkado, nos tin ku bai hasi esei, nos tin un merkadeo tambe masha limitá, ke men eigen gobièrnu, ku bo bai wak gobièrnu hulandes, bo duik riba nan website, wak nan ta asina agrikultura komo sosten di gobièrnu na nan sektor, bo ta bisa e inkreibel. Anto e merkado ku nos tin, nos ta laga ku eigenlijk otronan ta drenta, anto hopi bia sin ku nos tin un kontròl sanitario i sin ku nos tin norma di kalidat. Kontròl sanitario, por ehèmpel, bo ta un kunuku kaminda literalmente e matanan ei nan ta wòrdu di mest ku awa ku fekalia di hende. Òf, laga mi meneer fekalia di chickens, galiña, pero ku bo ta mira baria den, ku nan a pone ku awa, anto e ta krea bichi, anto esei nan ta usa pa fertilisá e tera. Anto, hendenan di salubridat a splika mi, no, pero eigenlijk e produkto ei di galiña, di e fekalia, por duna bo kuater parasita komo hende. Anto, esun di kabritu, si bo no laga nan muri, asina nan ta yam'é, lag'é muri, se, eigenlijk ta seka, e ta e tambe por duna bo un. Ke men e manera ku nan ta hasié, einan komiendo e kropsla ei bo por haña sinku parasita. Ke men bo tin un motibu for di sanidat, higiena, pa ya kaba bo bai wak e kontròl ku bo tin riba lokual ku bo ta importá òf bo mes ta produsí. Anto e di dos ta norma di kalidat. Bo tin laga nos bisa 10, 20 tipo di promentòn, bo mester yega un kaminda, nos no tin ainda, ku bo ta deskribí nan. E promentònnan aki di Kòrsou, te esakinan e mester ta tantu sèntimeter, tantu gordo, tantu hanchu, ku un hende ora ta kumpr'é, e sa an, e produkto aki ta kalidat. Un tambe hende ta kere ku te chikí, e grandi ta bon, e chikí ta malu. No, e chikí por ta sorto. Ya, mesun kos ku bo tin hende chikí, hende kurpa grandi, hende kurpa chikí por ta dies bia mas ábil òf mas sabí òf mas handig ke kurpa grandi. Bo tin ku wak ta ki e kalidatnan ta ku e mester kumpli kuné. Ta p'esei un kònkòmber bèra chikitu di Kòrsou e por tin, esei e koshinadónan serka nos sa, e tin hopi mas smak, hopi bia ke grandi hel, pero e grandi hel bo ta dòrna e kuminda e ta lant'é. Dus Pa bo tin e bon informashon ei, bo tin ku bai deskribí. Ke men bo mester yega na norma di kalidat tambe. Anto si bo mira na Kòrsou, apenas doshen hende tin trabou den e sektor. Ke men di un banda nos tini seis, shete mil hende sin trabou, nos tin di un banda ta importá 160 miyon di produkto, anto Apenas doshen hende ta traha den dje. Ke men bo tin bon kòntròl riba bo parti di salú, parti di kalidat dje produkto, pero pa kolmo tambe bo tin masha tiki hende relativamente ta traha den dje. Anto e sifra aki, imaginá bo kon e por subi si nos atendé ku agrikultura e parti profeshonal na un manera profeshonal. So, Den nos maneho ta bai tin kunukito di kas, kunukito di skol, pero natural tin kunukunan tambe ku ta kompanianan, p'esei ADEC ta yuda nos pa nos por desaroyá e parti ei tambe di agrikultura. Tambe bo mira lokual ku nos komo gobièrnu ta invertí den e sektor, ora bo hasi henter e análisis, Ta sumamente bou, ta 0.3% di nos Produkto Nashonal Bruto. Ya? Mesun kos, dia mi papia di salú, pronto, ku mi mustra bosnan, nos ta gasta mas ku 650 miyon pero na malesa. Kasi nada na prevenshon. Ora mi wak aki tambe bo ta bisa, e e 0.3 Por ciento di nos Produkto Nashonal Bruto so nos ta invertí. Anto, kiko ta mas importante pa start un bida kuné ku ta kome salú? Ken por biba sin kome? Dos kos nos niun por sin dje, tòg? Nos tin ku bebe awa, nos tin ku kome. Ami ke sa si tin un hende ku por biba sin kome, bin splika nos pasobra un por. Ke men pa bo mira ku un kos ku ta asina importante ku ta Kome salú, kon tiki atenshon eigenlijk nos a bin ta pone riba un desaroyo di agrikultura, krio di bestia i peska. Aki nan bo ta mira kiko nos mester tabata tin, no ku nos tine, nos tin ku ban sòru pa e bini. Mi ta mira un konosedó di bestia aki den hopi bon, e lo bo bisa bo san ku bèrdat tur e kosnan aki mester ta in place, anto nan no ta in place. Mene nan mester ta tin pida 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 pero pa bo bisa ku nos tin e servisionan ku nos mester duna e no ta korekto. Nos tin ku ban bel nan. Anto si bo wak bon nos agrarisch en visserij beheer, antes LVV, einan mi ta ripara hopi bia tin un bruashon bou di ken agrikultura ta kai. Agrikultura, krio di bestia i peska ta kai bou ministerie di Gezondheid, Milieu en Natuur, un sektor di dje yama Milieu, Landbouw, Milieu en Natuur, anto bou di e sektor Landbouw, Milieu en Natuur bo tin un organisashon di ehekushon ku yama Agrarisch en Visserijbeheer. Un otro pia di dje tini Veterinaire Zaken, ke men I tambe, por ehemplo, voedselveiligheid, dierengezondheid en welzijn. Ke men, nos no tin node diskutí esei mashá, nos tin agrarisch beheer, visserijbeheer, tur e tipo di afdelingnan. Pero nos ta trahando pa nos ban fortifiká nan, pa nan por ban duna kontenido. I mi tin ku bisa hopi djendenan di nos ta hopi antusiasmá Pa por fin por ban haña un chèns, nos tin hopi kaminda largu pa bai, pero pa por ban ehersé nan trabou manera mester. Anto si bo wak Agrarische Visserijbeheer, ke men agrikultura i maneho di peska, bo mester por duna konseho tékniko, bo mester por sòru pa konosementu i eksperensia bai over, bo mester por duna input den produkshon, por ehemplo simia, bestianan ku hende por usa pa prokreá mas bestia. Bo mester sòru pa bo por kolaborá, bo mester sòru pa e vergunningnan por kana. Si bo wak tambe for di e parti di veterinaire zaken, ku tambe ta kai den e ministerio, kaminda bo tin ku keur Abattoir, matamentu di bestia, importashon, nos tur sa ku tin hopi problema ku esei, ku nos ta bezig ta strukturá pa nos por atendé muchu mas mihó i ku muchu mas menos doló di kabes ku nos importadónan di bestia, ke men bestia bibu pa tin kunuku, ta pasa hopi doló di kabes ku nos tin ku kaba di atendé. Si bo wak e parti di GGZ, ku ta otro pia di ministerio, ku ta parti di salú, nan tin ku sòru pa maneho fitosanitario, ke men un maneho pa bo mata nan bestia nan etc. Bon, basá riba lei. Por ehèmpel, bo ta planta un òf otro insekto kuminsá kome bo blachinan. Ki bo tin ku hasi? Ta kunukero bo ta, bo mester por yama un telefòn un kaminda bisa nan, tene, m'a mira un bestia straño aki, kòrá, e tin poko punta pretu, un nanishi straño. Anto e entomólogo, manera señora Seferina ta unu, ta kore yega, e ta wak kiko e bestia ta, kiko tin ku hasi, anto e ta duna bo e konseho simplifiká. Pasobra nos tur no por bai bira entomólogo sinta 5 aña den banki universidat pa nos por rekonosé tur e bestianan. Ke men, bo mester tin e hende ku por duna e servisio. Mesun kos, bo tin laboratorio, por ehèmpel, di zoonismo, ku ta malesanan ku ta traspasá di bestia pa hende, ADC no por hasié, pasobra, manera ekspertonan a splika mi, bo ta tene malesa i kos di bestia for hende, pa bo no kontaminá. Anto einan tambe, bo tin laborantenan, ku spesialmente veterinaire zaken bijvoorbeeld, un laboratorio chikitu, ku nan por hasi sierto investigashon. E kos di servisionan, ku un gobièrnu mester hasi su mes mas adekuá posibel pa e duna. Mesun kos ta konta pa e higiena. Si bo sigui wak, bo mira Inspectie Volksgezondheid, einan e inspekshon tin ku tira bista riba ki pestisidanan bo ta usa, pasobra tin ku protehá bo salú. Imaginá bo, bo tin matanan, tin algu di bestia ku ta kome nan, anto ta usa un pestisida, pero e pestisida ei ta malu pa salú di hende. Ah, bo ta yega kere ku bo ta hasi un bon kos, bo ta kumpra laga nos bisa bonchi pa bo yunan kome, logá e bonchi ta spuit ku kos ku ta malu pa salú. Ta p'esei, nos tin kontrol tambe riba e partinan ei ku ta kana via inspectie di volksgezondheid. Anto dikon nos a pone ADC ku tambe ta den nos portefeuille si, pasobra kosnan pa hende i kos manera awa, laman, suela, si nan ta investigá. Por ehèmpel, na mes banda di ku Aqualectra mes ta check su awa, Aqualectra tambe tin un laboratorio, e checkeo independiente i na nivel ta sosodé dor di ADC. Pasobra nos ke sa ku e awa ku abo ta bebe, pe ta bon. So si pueblo bebe un awa malu, nos tur ta bira malu. Si bo sigui wak, bo ta mira na nos milieu natuurbeheer, einan nos tin kos na manera maneho di awa, ku tambe ta importante, pasobra bo tin bo damnan, bo maneho di awa ta awa shushi, laga nos bisa di uso di hende, bestia, fekalia, etc. Bo tin e awa ku bo mester manehá ku ta, por ehèmpel, di shelu, ku ta awor ku tur ta kore bai laman, pero nos ke ban huntu ku mi kolega di VVRP pa ban changa mas awa riba nos suela pa awanan por drenta nos subsuelo i bo ta mira tambe ku bo tin maneho di awanan manera chemicalia, manera e problema na shoot ku nos ta trahando riba dje, tambe ta un maneho bo tin ku pone. Si nos ta keda papia 20 mil aña, anto nada no ta sosodé. Anto tambe ta einan bo ta atendé ku kos na manera hindervergunning, groenvoorziening. Ke men si bo mira bon, ora ku bo bai wak, a pesca ta henter e kos aki ta tra. Anto, den tempunan ku ta bai bin, nos bai splika pa nos interesá nos hóbennan kaba, mi tin ku bisa, por ehèmpel, espontáneamente un grupo di 30 hóben a aserká nos pa nos yuda nan set up un kunuku, lokual nos bai hasi tambe. Pasobra ora ku bo komprondé bon, bo ta komprondé ku agrikultura no ta esun ku ta planta so, pero ta esun ku ta wak insektonan, esun ku ta wak e kontrol, e laborant, tur ta den e kadena eigenlijk pa bo por yega na un agrikultura manera mester i tambe peska manera mester. Eri bo ta mira ku tin diferente punto tambe ku ta hasi un poko doló den nos pais. Ku ta, por ehemplo, nos tin mas o menos 10% di landbouwgronden, pero nos a saka masha tiki. Nos ta mira tambe ku e watermanagementbeleid no tin manera mester ta, nos tin un komishon ta trahando si, manera mi a bisa, nos a sinta ketu si, pronto nos por bai presentá tur e elementonan ei, nos a bin ta traha konsistentemente riba e tipo e kosnan aki. E maneho sanitario, e lei ta práktikamente kla pa por mand'é via di Raad van Ministers pa e bai Raad van Advies pa e por bai kana su kaminda. Tambe e bestrijdingsmiddelen, simia, meststoffennan, mi ta papia di kosnan sano si, pasobra niun hende lan ta bula riba mi riba kemikaya, kòrda bon ku mi ta un hende di naturalesa ta kontra kos kímiko. Pero bo mester bo mest natural si, bo mester bo produktonan natural si, sino bo no por atendé, anto e gastunan ta hopi haltu. Dus nos tin ku bin ku un solushon pa e tipo di problemanan aki ku nos hendenan ta enfrentá. Ta p'esei Kunukito ku nos ta bezig ta instalando un di su proyektonan ta krio di mata ku bestia ta bai kome. Ke men tin kos ta laga nos bisa berdura pa hende. Pero tin parti di dje ta e yerbanan ku bestia tin ku bai kome i por asta na Peru den wusteinnan a traha nan. Ke nos a buska sistemanan ku bo por hasi uso di dje netamente den nos klima i nos sekura. Tambe un problema ku nos tin hopi serio ku tambe mester para ta e kibramentu di mangrove na kosta. Hopi hende no ta realisá. Nan ta tende mi papia di mangrove. Sí, mi stima naturalesa, pero no ta p'esei so. E mangrove ta protehá bo kosta, e ta protehá pa e awa di tera drenta e laman mata e koral, pero e ta na mes momentu e lugá kaminda bo piskanan ta brui, ku bo ke piska aweró pa bo kome. Ke me Eigenlijk ora nos studia e mata di mangrove, si nos busk'é riba internet, nos ta mira ku ta un di e sistemanan ekológiko di mas kompleto ku tin. E ta hasta limpia bo awa, e ta sòru pa bo yerbanan, pa bo koral, pa bo piská, anto pa bo tera no daña bo laman. Anto, ora laman di zùit bini, e ta kibra riba e dijk di lodo ku e mangrove ta forma bou teri. Ke men, en bes di e laman por subi bo kosta bai distruí tur bo kasnan, kaminda bo tin e mangrove, e mangrove ta e dijk natural. Ta p'esei bo ta mira despues tsunami na Indonesia, nan ta plantando hopi kaminda mangrove bèk. Na Surnam tin hinter un proyekto grandi tambe ku nan ta plantando mangrove netamente pa e trabou ei tambe di ta un protekshon natural di bo kosta. No, bo no por mira maneho di agrikultura, krio di bestia i peska lòs for di naturalesa. Ta p'esei e ta kai bou di e parti di naturalesa di e portefeuille, pasobra e ta un totalidat. Si bo no kuida e medio ambiente, naturalesa, bo no por tin agrikultura. Dus bo e ta un e ta mira un sírkulo ku ta sera huntu. Tambe nos tur sa di e problemanan di lionfish, nos tur sa di e problemanan di piska demas sierto kaminda òf sierto tipo piská nos no ta piska. Kimen loke nos ta bai hasi tambe ta, nos ta bai pone sierto zonanan spesial pa duna e piskanan chèns pa brui. Den tempu bo por kambia nan, pero si bo bisa akinan nos no ta piska, bo ta duna e piskanan chikiti chèns pa krese, e mamanan ku webu chèns pa haña yu. Dus esei tambe ta un kos ku nos ta hasi, mi tin ku bisa por sierto, traha riba dje ku Wade Institute pa hasi Blue Hello, ku tambe mi a yega bin rueda di prensa ku nan, kaminda e ora ei di un manera si basá sientífikamente bo ta bisa e áreanan aki nos ta duna espasio na e piskanan pa nan por krese. Pasobra mundu no ta di hende so. E fayo ku hende ta hasi ta kere ku e mundu ta di dje so, anto e ta destruí e mundu. Anto despues, ora e kaba di destruí e mundu pa e gana plaka, e ta bin bei ken por kome dòlernan. Ta piská ku mata mes bo tin ku kome. Dus, nos tin ku kuida esakinan. Eri, si nos wak, kiko ta e prinsipionan? Ke mester ta e estado di nos pais. Estado, e ta bisa bo, bo tin ku atendele. P'esei e ta bisa bo, hey, lus ta oraño aki, atendé. Promé ku e lus bira kòrá. No laga e lus bira kòrá. Atendé riba e lus oraño basta skèrpi aki. Eri nos ta bisa, nos tin ku usa e prinsipionan internashonal, pero den un kuadro lokal, ke men Food and Agriculture Organization internashonal, ku nos a bira miembro di dje, nos ta us'é lokal. Ta nifiká ku nos mester drecha efisiensia di tur loke nos ta hasi uso di dje pa por krese e agrikultura, krio di bestia i peska. Nos mester protehá e fuentenan natural, manera mi a bisa. Awor i mi a duna e ehèmpel di krea áreanan ku bo ta duna e piskanan chèns pa nan brui di nobo. Bo tin ku sòru tambe pa e manera ku bo ta atendé ku agrikultura ta di un manera duradero. Kiko mi ke men? Bo por habusá di un tera, saka un òf dos kosecha, anto despues e tera ta keda morto einan. Òf bo por planta responsabel ku sufisiente kambio di bo sistema i sufisiente komposte natural etc. Ku bo por sigui hasi uso di bo teranan. Tambe mester sòru ku hende huntu ku e sistemanan ekológiko ku bo ta usa ta manifestá su mes dor di e manera òf dor di e krio di bestia, mata i peska. Ke men bo mester tin mekanismonan responsabel ku ta tene tur e kosnan ki nan bista. E kosnan ki ta suna nan masha kompliká pero nan no ta nada kompliká. Si nos sigui gewoon regla normal i nos ta bai duna hopi informashon riba nan, bo por tin un agrikultura masha masha duradero den nos pais tambe. Pero nos mester hasi esaki i ta nifiká ku nos mester usa nos terenonan efisiente i ku kabes. I un kos tambe ku nos tin ku ban hasi ta ku sierto áreanan nos tin ku ban, manera nan ta bisa na hulandes, herbebos, planta mata di nobo. Por ehemplo na Boneiru nan tin un kantidat di kaminda, mi ta rata dies spòt ku nan ta plantando mata. So ora bo planta mata bèk, E awa ku kai ta bai den tera e wòrtel ta want'é. Asina mes bo ta bringa eigenlijk e echo ku e pais kada bes ta bira mas un desierto i mas seku. Ke men tur eseinan ta pasonan ku bo tin ku hasi. I e ta nifiká tambe ku mèstnan òf pestisidanan ku ta daña naturalesa bo tin ku bai prohibí nan. Ya. Anto bo ta pèrmití esnan ku ta mas Akseptabel i esnan natural. Pero esnan ku ta bezig ta destruí bo naturalesa, bo tin ku bai saka nan i bo tin ku stimulá e biodiversidat i manera nos ta papia hopi bia blue economy. Ke men, ora bo planta un mata, na moda di papia bestia ta kome, nos ta kome bestia, e fekalia di e bestia mes ta usa pa mest, etsetera. Ke men bo mester purba tin un ekonomia ku no ta krea Eigenlijk desperwisio, sobrá. Eri, si bo mira tambe lokual ku nos ta hasi, nos ta bai traha i nan tin un ròl masha importante tambe pa ADEC, i mi tin ku bisa mi ta traha ku mi kolega di SOAW tambe, pa eduká hendenan i nos hóbennan tambe pa ban traha Konsientemente den agrikultura. Meneer a splika agrikultura ta fe laborant ku etemologo tur e tipo hendenan enan ku ta duna informashon enan ku ta sostené tur ta agrikultura. I nos ta kere ku esaki por pasobra un bia mas si bo ta kumpra 160 miyon afó tin espasio pa bo propio kresementu. I ta p'esei nos ta wak e sistemanan nobo di Eigenlijk hasi eskohonan pa bo limitá e konsekuensianan di laga nos bisa ku Kòrsou ta seku, Kòrsou tin hopi solo, pasobra planta, por ehemplo den greenhouses, bo ta mira ku bo ta hasi uso di solamente 15% dje kantidat di awa ku lo bo hasi si bo planta afó. Ya, si bo usa un bon kompost natural, e ma e berdura ei ta bira muchu mas grandi, ku muchu mas vitamina i ku mas produkshon. Esei nos ta bai prueba ke kunuku ku nos ta lantando na e tereno di LVV di na Kwartier huntu ku Universidat di La Guajira. Pasobra nos lo laga bo mira E plantamentu tradishonal banda e plantamentu n'e manera por sierto mas sano, mas limpi, pero pa kolo mas produktivo i mas efektivo tambe. Tur esakinan nos ta hasi plus nos ta trahando riba e fondo di agrikultura kaminda nos ta bai hasiel en un manera mas efisiente i nos ta hasiel ku piskadó tambe por hasi uso di dje. Pasobra nos ta kere ku akinan banda ku bo ta sòru pa bo seguridat di kuminda, pa bo kuminda ta sufisiente, e laga mi bisa e bijverschijnsel ta ku bo ta krese e parti ekonómiko tambe den e sektor. I ta p'esei nos a traha pa fortifiká nos mes huntu ku otro ministerionan i huntu ku esnan ku tin interes. Por ehemplo, awe nos ta firma ku ADEC, nos lo bai firma pronto ku agrikultornan, ku piskadónan, e dokumentashon ta kla kaba, nos ta bai pa nos por firma meskos ku nos ta firma awe. I nos ta traha huntu tambe ku otro institutonan lokal i den Reino. E vishon, e meta stratégiko i nos partnernan, Kiko e vishon ta? Wak, si bo mira awendia bo ta haña e puntonan, SDG's, ku Nashon Uní a pone 17 meta ku tur pais mester yega n'e. Anto si bo bai wak e spesifikashon e ta bira 160 i piku akshon. Esei ta un kos ku Nashon Uní a definí huntu. Si bo wak den kuadro di mi portofolio den e ora nos ta papia di agrikultura, krio di bestia i peska, ta nifiká ku nos mester sòru pa seguridat di kuminda, nos mester sòru na Kòrsou bibiá nan tur dos ta yama seguridat, pero unu ta eigentlik e sanidat, ke ta e ta bon, higiéniko, anto e otro ta ku bo tin sufisiente kantidat. Voedselzekerheid ku voedselveiligheid. Tambe bo mester sòru pa e protekshon di bo salú. Ke men ta p'esei inspekshon tin ku wak pa hendenan no ta usa pestisida ku ta daña salú di hende pa nan produkshon ta altu pero aweró e produkto ku bo ta kome tini pesticidanan den dje ku ta daña bo salú. E medio ambiente mester ta limpi, nos mester protehá e naturalesa manera m'a splika awor ei ku e koralnan i nos mangrovenan i nos mester wak pa sierto matanan i bestianan ta protehá. M'a splika awor ei tambe di etimologia, dus pa e insektonan bo mester paga tinu pa e sortonan ku ta invasivo tambe pa bo por atendé nan den kuadro di e portefeuille aki. Tambe kiko e metanan ta? E meta ta nos ke pa pa aña nos replansá un target di 5% di lokual nos ta importá awor aki den e área. Ke men subi produkshon komersial, subi produkshon na kas, skol, pa asina ei nos ta importá ménos. Natural e ta benefisiá presupuesto, e ta benefisiá bo devisasnan, pero e kos mas prinsipal ke ta benefisiá ta nos salú. Tambe nos ta bisa nos ke kontribuí na sòru pa nos hendenan bai kome mas mihó. Pasobra si aya banda den e parti di salú, mi ta papia riba obesitas, anto ku nos tin ku baha e gordura nei pa nos bira mas salú, mester produsí aki banda tambe na preisnan pagabel pa e kuminda mas salú ta asesibel. Mester drecha e e posibilidatnan fitosanitario, mester sòru tambe pa e pesticidanan ku ta daña i e mèstnan ku ta daña salú pa nos por saka nan for di merkado anto implementá medidanan pa kontrolá nan. Tur esaki ta trese kuné manera mi a bisa ku nos mester reforsá nos servisionan pa asina nos por duna e e servisio ku e hendenan mester pa nan por sòru pa nan agrikultura, krio di bestia i peska. I den 5 aña tambe nos ke desaroyá un peska sustenibel. Ta p'esei awe tardi nos lo tin apertura di un skol di peska awe tardi 5 or tambe. E ora si bo mira ken ta nos partnernan, manera m'a bisa ADEC. I CDAC pa yuda nos eigenlijk ku henter e parti di e parti di e desaroyo komersial ku bo por traha un feasibility study, bo sa bo obligashonnan administrativo di impuesto etcetera, tur ta parti di hasi negoshi. Nos ta traha huntu ku universidat. Nan ta yama e Living University of Blue Economy ku eigenlijk ta e sientífikonan den e área, anto nan mes ta yama nan mes asina, no ta un universidat ku un porta ku un adrès, ta un konglomeraat di sientífikonan. Nos ta traha huntu ku Universidat di La Guajira na Colombia. Nos ke yega tambe mesun akuerdo ku Wageningen, ta p'esei durante aki mi tin ku bai WHO e konferensia mundial kaminda otro siman mi ta haña di representashon di Reino tambe, pero mi ta bai papia ku e minister konserní hulandes pasobra mi a bisa nan ku mi ke e sosten di Hulanda meskos ku ta sostené Boneiru. Di akuerdo, Boneiru ta parti di Hulanda, ta un otro struktura estatal, pero ta un isla ruman binti minüt fen nos. Ke men e lokualnan ta aplikabel riba e isla ruman ei, tur e otro kosnan ta hende traha tur sort di struktura artifishal. Pero e struktura di naturalesa ku ta e islanan un ta diferenshá. Esun tin pakiko ku nos no por traha huntu den e área ei. I nos ta trahando huntu kaba, manera mi a bisa, ku La Guajira, Colombia. Ministerio di Asuntunan Ekonómiko tambe ta un partner di nos natural pasobra segun ku bo ta krese e parti ekonómiko di mesnan tambe ku nan instrumentarionan ekonómiko por duna bo un bon sosten pa e parti di agrikultura ku tin e sektor ekonómiko den dje pa bo por desaroyá e parti ei tambe. Mesun kos Ministerio di Salú, Ministerio sorry di Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Werkgelegenheid, pasobra hopi hende lo por bai haña un trabou den e sektor aki segun ku bo ta desaroy'é. Antori hendenan ku tin smak, eigenlijk SOAW por yuda nos den e proseso di komo ta bisa di di sostené e hendenan. Ke men ADEC ta sostené ku e konosementu di e parti di e komersio, sektor ekonómiko ta sostené nos den tur e medidanan ekonómiko. Nan a traha tambe riba insentivonan ekonómiko ku ta bai habri huntu ku Hulanda tambe. Bo sa por a mira tur e dianan aki nan ta bezig ta traha riba èkspòrt. Anto e parti di SOA tambe ta sostené ora pa begeleid sierto hende pa nan tambe por partisipá. Ministerio di Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport tambe ta un partner hopi natural pasobra e kunukitonan di skol ta den skolnan ta i ku tempu nos ke desaroyá tambe nan ta yama nan lesbrieven ku na skol bo ta duna les tantu di salú pero tambe riba agrikultura, krio di bestia i peska. I di mes, Ministerio di Hustisia ta un bon partner pasobra manera un kos ku nan ta bai desaroyá awor aki bèk ta inter e plantashon na prizòn ke men nos por traha masha bon huntu i ku nan hóbennan por ehemplo den reklasering ku tur segun bo ta edifiká e sektor aki bo ta hasié ku nan tambe. Eri nos a yega eigenlijk na e kapítulo di. Pregunta. Bo la bai muchu lihe. Ya. Nos disculpa e ultimos dos sheetnan señora pa via di e wifi a cay afo. Ah, ok. Dus señora e ultimo dos sheetsnan no tabata riba e scherm. Ya. Sí. Pero esey mi por bisa ta eigenlijk basicamente pregunta. Dus mi ta pas'é Nos bek ta pa pas bo. nos ta pasa yori pa e parti pregunta. Sí? Tin tin pregunta den primera tanda manera costumber nos tin dos pregunta. Sí, bon tardi. Señora, si nos calcula tur cos den momentonan aki, mi ta kere cu di un banda e sector aki ta hopi importante pa Kòrsou. Si bo mira tur e problemanan cu tin, no solamente den Kòrsou mes, pero relaciona cu Kòrsou, Venezuela, etcetera. Ora mi ta convenci cu e sector aki ta hopi importante, e por ta un yabi te hasta. Ora mi pregunta ta riba ki termino ta bay mira cambio, ki men resultado concreto, anto con a planifica pa yega asina leu? Bon, termino ta depende ki bo ta yama termino, ami ta mira esaki como un Long termijn planning, pero pa mi bisa e aña aki en todo caso nos ta harma sigur dos di e model e kunuku modelonan riba tereno di LVV. Nos ta harmando unu ku Colombia na e momento aki, promé ku fin di aña nos ta hara un di dos. Promé ku fin di aña aki, pasobra bo ta puntra eigenlijk na un timeline, tòg? Promé ku fin di aña aki, den kuadro di e programa di urgensia, nos ke start den dos bario ku kunukito di kas, ku ta Barber i Rif. Tambe ta asina ku awor aki kaba ta armando un kunukito riba un dje skolnan, kaminda e ora bo por ban mir'el komo un pilot project pa kunukito di skol. Tambe nos ta ban e skol, kas, esunnan na LVV, nos tin un sentro kaminda e hendenan mester di kuido pasobra nan ta nan no ta mentalmente kompletamente bon, anto nan ta den un instituto i nan tambe nos a bai harma un kunukito e tin e balor di terapia, na mes momento e tin e balor ku nan ta haña kuminda. Banda di esei nos ta trahando ku e kooperativanan pa atraves di e kooperativanan por duna e kunukeronan un man asistiendo nan ku e fondo agráriko i dor di lanta e kunukitonan na LVV duna nan tambe e konosementu kon nan tin ku planta mas efektivo. Ke men, si bo bai mira bon, algun kunuku lo mester bai bira mas efektivo i tur e proyektonan ku bo menshoná den e aña aki nan tin ku bini komo base di e maneho. Promé ku fin di aña tambe e lei di fitosanitario mester ta na Staten. Ke men, loke mi por hasi pa bo pasobra mi no a bin ku e timeline. E timeline ta parti su mes riba diferente aña i djeinan bo mester tin un maneho ku ta keda pa sobra e target ku nos a pone ku nos ke krese ku 5% pa aña. Ke men, ora esei ta bo target anto bo a deliñá na e momentunan aki e akshonnan grandi anto bo a deliñá un pakete di kos ku bo ke pa sosodé den e aña aki. Mihor mi pregunta ta, ta riba nivel individual of di nivel di nan bisa cooperativanan of tin un pensamentu tambe di empresanan grandi riba e tereno aki? Tur dos. E ta un totalidad. Ke men di un pensamentu fe un kunukito na kas ku bo mes ta planta algun kos, bo yerbanan etc. Esei ta unu. Kunukito na skol ku eigenlijk ta un proyekto ku tin ku produsi berdura ke muchanan ta asta bai kas kuné i despues ta bini e ta e tin ku bira un skol salú ke men e ta un trayekto ku ta kana over di mas aña. Bo tini ori e kunukunan ku tin ku bira mas komersial, ku ta motibu pa kua nos ta traha huntu ku ADEC, nos tin ku traha huntu ku Ministerio di Ekonomia, pasobra esei ta e parti di desaroyo di un sektor ekonómiko. Ke men e tin diferente elemento, e tin elementonan di salú i elementonan di kon un hende ta karga responsabilidat pa su mes, Pero e tin tambe e kresementu di e sektor komo sektor ekonómiko. Anto ora mi papia di 5%, loke nos ke men ta ku en bes di keda importá 160 miyon, bo mester bai mira ku e importashon ei ta baha. Siguiente pregunta. Minister, kunt u of meneer Geertruida uitleggen hoe die overeenkomst tussen de overheid en ADEC er in de praktijk uitziet? We kunnen het beide uitleggen, want we gaan het samen tekenen. Het gaat er vooral om dat de, laat ik zeggen, de bedrijfseconomische kant een goede ondersteuning kan vinden. Dus dan gaat het om het organiseren van informatieprogramma's. ADEC heeft leden, dat kan de heer Geertruida uitleggen. Seminars, conferenties, cursussen. Zij doen het al. Dus in plaats om zelf een infrastructuur te gaan bedenken om bij de mensen te kunnen komen, maken we gebruik van wat er al is. Dat is voor de overheid veel handiger en zij doen het graag omdat het hun leden betreft. Dan gaat het ook om het begeleiden, concreet opzetten dat we mensen begeleiden met hun bedrijf, met hun vereniging, als personen, met hun bedrijfsplannen, met hun opstart, de kleine projecten in de agrarische sector en visserijsector. Vandaar ook De Fondo Agra, het Fonds voor Agrarische Bedrijven. Daarnaast is het zo dat je ook andere fondsen hebt, zoals Korpodeko, waar ze ook een beroep op kunnen doen. Wat er vaak het probleem is, dat mensen niet weten hoe ze in aanmerking kunnen komen voor de fondsen, terwijl eigenlijk die fondsen er ook voor hun zijn. Dus ze moeten begeleid worden daarbij, want als ze 20 bladzijden moeten invullen, dan haken ze af. Dus ze moeten begeleid worden. Dan de bevordering van de samenwerking regionaal en internationaal. Eigenlijk is ADEC er zelfstandig mee bezig. We hebben gewoon gezegd, waarom doen we dat dan niet samen? Zodat onze kracht groter wordt, maar ook die van hun. En gezamenlijke activiteiten zullen we ook gezamenlijk zoeken naar financiering voor de activiteiten. Dus eigenlijk is dat, kun je zeggen, de grote lijn van de samenwerking. En dan kun je nog projecten gaan definiëren daarbinnen, waar je je schouders samen onder zet. Misschien is het goed, Gertruide, dat je ook van jullie kant informatie. Ja, het enige wat ik kan doen is complimenteren wat de minister zei. Want wij zitten hier met de twee groepen. Dat is de faciliterende groep, dat is de minister en dat is de private sector die behoorlijk veel baat erbij heeft. Dat de sector agrarisch op Curaçao lokaal behoorlijk veel aandacht krijgt en behoorlijk veel meer ontwikkeling in heeft. In de laatste 6, 7, 8, 9 jaren hebben we heel veel ervoor gevraagd. Want wij weten dat daarbinnen zitten heel veel levensmogelijkheden voor de collega's, voor de micro- en kleine bedrijven en ook voor het manier van leven op Curaçao. Het enige wat wij hebben daarvoor gevraagd en proberen dat het in ieder geval conditie qua non zit, is dat je overheid moet dit op de agenda hebben. En als we praten over deze overheid heeft dit op de agenda. Dus het enige wat ADEC nu gaat ervoor zorgen dat het en op de agenda blijft en dat het groter wordt. En waar dan ook dat we kunnen faciliteren, helpen zo, daar is onze aandacht erbij. Dus het kan niet anders. We zijn als een zeer goede partners erbij. En we werken heel makkelijk, heel goed samen. En ADEC heeft zich echt groot voor gemaakt. Lokaal, internationaal en regionaal, dat je al die kennissen hebt. Of je kan daarop even zoeken en hier naartoe brengen om lokaal de zaak te blijven in een goede kanen en kruiken te ontwikkelen. Ja, dus dan zie ik weer rond. Ja, ik vond het aantal van 200 mensen wat lokaal werkzaam is in landbouw, veeteelt, visserij schokkend laag. Ja. Welk aantal moeten we bereiken om ook meer zelfvoorzienend te zijn daarin? Wat is het streven van uw ministerie? Hoeveel mensen moeten er uiteindelijk werkzaam zijn? Ja, kijk, eigenlijk de reden dat ik dat soort dingen niet van hou om ze zo concreet in te vullen, want dat wordt een verhaal op zich en dat gaat je altijd achtervolgen. Ja, terwijl ik eigenlijk vind dat je meer heel systematisch bezig moet zijn om het te bewerkstelligen, het hele plaatje wat ik heb aangegeven dat in place moet zijn, als overheid dat te bewerkstelligen. Maar als ik bijvoorbeeld zeg dat 30 jongeren mij hebben benaderd met het verzoek hun te ondersteunen, dan kun je zien dat je al voor het einde van het jaar door ondersteunen van die 30 jongeren heel concreet kunt zorgen dat die 30 jongeren aan de bak komen en doorgaan. Dus ik denk zelf dat in feite zou die 200, ja, nu ga ik toch een getal noemen, maar in de jaren zou je toch minstens op 2000 moeten kunnen komen. En het is niet overdreven, want je moet gewoon fix houden, hey, 160 miljoen importeer ik. En dat kan ik gewoon uitbreiden. En als je ziet dat we nu al bepaalde bedrijven hebben, op Fuik bijvoorbeeld, met kruiden, maar ook met een hele plantage. Als je ziet naar een jonge man van zo'n 40 die dan in containers als sla verticaal plant en twee grote supermarkets daarin eigenlijk van hun slabehoeften voorziet. Als je ziet dat je al een aantal agrarische farms hebt, mensen die al aan aquaponics doen of juist gaan investeren in aquaponics, dan denk ik dat het eigenlijk het simpel zetten van landbouw, veeteelt en visserij op de agenda en daar serieus aan werken, een enorme impuls kan gaan geven. Want ik zie ook activiteiten plaatsvinden waar eigenlijk het ministerie op zich niet iets voor heeft gedaan, maar opeens poppen ze wel op. Dus het feit dat de overheid belangstelling toont voor deze sector en de schouders op zet, zie je opeens dat mensen cursussen gaan organiseren. Dat mensen zelf denken van, oh leuk, een restaurant met organische boerderij erbij. Dus het stimuleren is niet alleen wat de overheid zelf doet, alleen het vertrouwen al dat mensen zien van oké, je gaat timmeren aan de weg, krijg je dat mensen durven. Dus wij worden gewoon benaderd door mensen die op verschillende manieren landbouw willen doen. Vanuit kassensteelt tot bijvoorbeeld aquaponics, hydroponics, verschillende manieren. En wat wij willen doen is dat op binnen gezonde kaders stimuleren. Want als mensen dat groeipotentieel ontdekken, mensen met een beetje entrepreneurship, ze springen er zelf in. De overheid hoeft niet alles voor mensen te doen. Wat je moet doen is zorgen voor de condities. Dus mijn hoop, laat ik het voorzichtig formuleren, mijn hoop is dat wij gewoon 5% per jaar groeien en dat we, laten we zeggen, in zo'n 10 jaar toch zeker kunnen zeggen dat wij van die 200 2000 hebben gemaakt. Even apporteren. Voor Zien. En nog eentje erbij. Kijk, een zeer goede, sterke tool dat je hebt, is nadat die faciliteringsrol is toegepast, bijvoorbeeld nu is het altijd aangekondigd, wij hebben belangstelling dat lokaal de agrarische sector ontwikkeld gaat worden. Het beste wat je kunt doen is een, die, een, de business case moet je daar meteen erop zetten. Als ADEC is een organisatie die de business case daar moet ermee komen en even laten tonen met cijfers, met bedragen en alle dingen. Wat is de business case voor wat betreft Curaçao? Ze kijken dat, hoeveel terrein heb je, hoeveel landschap kun je ontwikkelen, hoeveel dieren kun je daarop hebben, hoeveel ontwikkeling kun je doen, omdat wij tropisch gelegen, buiten de belt van de hurricane, alle dingen, wat zijn de business case dat wij op Curaçao kunnen doen met betrekking tot onze agrarische sector te ontwikkelen. En daar heb je de cijfers en de bedragen. Oké. Okay. Siguiente pregunta. Si, ami graag eigenlijk e mesun pregunta ku Rick, pero si por doen even in het kort pa loke ta trata e koperashon gobièrnu ADEC na Papiamento. Si. Si, ADEC i gobièrnu ta kooperando eigenlijk basta largu kaba ku otro. Manera mi a splika den introdukshon ku nos a bishitá Colombia huntu, nos a bishitá Hulanda huntu i asina nos a mira ku trahando huntu por logra mas. Anto, p'esei nos a bisa, ok, ADEC tin un plataforma kaba di su miembronan, laga nos hasi uso di esei pa huntu ku ADEC traha kampaña di informashon, seminarionan, konferensianan, kursonan i trainingnan pa miembronan, pa asina nan por krese den tereno agrario i di peska. Tambe nos a bisa, nos ta traha huntu ku nan pa sostené hendenan den kasonan konkreto tambe, ku ta traha nan plan pa nan negoshi, ku nan tin ku start, nos tin ku yuda nan tambe pa yega na fondonan, pasobra hopi bia tin fondo, pero nan no sa kon hasi uso di dje, por ehèmpel di fondo agrario òf di Korpodeko, bo por guia nan pa nan por yega n'e. Anto tambe e kolaborashon lokal i internashonal, tambe nos ta traha huntu riba dje, so nos tur dos bo bisa tin sierto kontaktonan i nos por sirbi huntu e klientenan ku ke desaroyá den e área aki mas mihó. I di forma ei nos ke no solamente desaroyá e parti di seguridat di kuminda i di kuminda sano, pero tambe desaroyá e parti di esnan ku ke hiba un kunuku ekonómiko, ke men komo ganashi di pan di kada dia. Anto, banda di esei, Nos maneho natural ta mas amplio, si, ku nos ta traha riba kunukito di famia, kunukito di skol, ku e tipo otro kaminda nei tambe riba nos agrikultura i peska. Mi sa ku bo kier a bisa algu, señor Geertruida? Si, e e aliansa aki ta un aliansa hopi strategiko den kuadro kaminda ku nos ta pone e forsanan kaminda ku nos ta diferensiá Hopi bia den práktika den e sektor efonan i loke ku nos ta hasi tambe ku dor ku nos ta den e sektor efonan tambe nos ta feedback banda serka minister kinan pa splika kiko ta e sierto kosnan tambe ku tin ku sigui fasilitá esta pa e sektor keda haña mas sosten, engrandesé mas teknologia ku tur esakinan i pues nos por bisa ku ta un un hopi bon samenwerking kaminda kada un ta trese na mesa e loke ku e ta bon den dje. Danki. E siguiente pregunta. Bon tardi. E pregunta ku mi tin ta un tiki den mesun kos ku Rick tambe a puntra. Doshen hende trahando den agrikultura pero a propagá a bai hasi Sha Capriles Kade, un lugá kaminda nos hendenan lokal ta bai bende nan produktonan lokal. Tendiendo kon tiki hendenan ta. E tiki ke men tambe ku nos ta produsí tiki òf nos ta e doshen hendenan ta produsí hopi Ku awero na Shaka Piliskada por tin benta di fruta, berdura, peska, piská i sobrá. Bon, mi tin ku kontestá dos kos riba esei, ku Minister di Ekonomia ta organisando un diálogo demokrátiko pa tende e diferente opinionnan, pasobra e opinionnan ku ta yega na gobièrnu ta riba tur ekstremo. Ke men for di Yo Kòrsou so te laga barku drenta te kombinashon, diferente kombinashon. Ke men, kiko ta bira presis? E diálogo demokrátiko lo mester duna input pa gobièrnu. E parti di agrikultura, naturalmente mi no ta trahando duru riba agrikultura i stimulá e kooperativanan si nos No tin lugá pa bende produktonan. Ora ku Venezuela a dal su porta sera, hopi hende ta lubidá ku ta gewoon presidente Maduro hasi su kos. Nos a sinta ku e kooperativanan pa nos wak kon nos mes por abastesé e merkado. Anto a yega na sierto palabrashonnan i kon nos lo por guia nan pa por hasi esei. Dus e kontesta ta sí. A sinta i a wak kon lo por hasié i lo por hasié. Ora ku fe komunidat ta bini bosnan sí, pero ta shen aña ta ta esaki ta sa ya a bisa ok ban skucha komunidat pero e meta mester ta di gobièrnu pa bo tin mas puntonan di benta, no solamente den Punda of na barco of e otro marshe, pero m'a bira mi wowo riba e marshe na otro banda tambe cu nan a para laga muri, mi ke drecha batua i marshe na banda bou tambe y mi ke yega, pero tur e cos ta den cuadro di maneho cu tin cu cana, cu hasta cu bo supermercado local y tur bo por ban haci mucho mas palabracion ta e ta p'esey e Echo ku e hendenan ta kooperativa nos ta stimul'é. Ta p'esei nos a bisa Koskan tambe bo tin ku yuda nos pa fortifiká e kooperativanan pasobra si e kooperativanan por planifiká, planifiká e kosecha tambe ku no ta direpente bo tin masha hopi di un produkto pero bo ta bisa oke abo ta planta kònkòmber, abo tobati, abo promentòn, bo mester planifiká pero nos ta un baby. Dus nos ta ban ta planificando, pero e momento cu a surgi di e barquito ney, cu tur a bay, cu nos a sinta cu e agricultornan, si, lo nos por a abastece. Ta p'esey nos a pone shen mil eldo for di mi portofolio, anke cu e e kada ta cay bao mi colega di economia, pero nos ta traha hunto, ta un Corsou tin toch? Dus m'a bisa, awel, mi ta kita pida di mi mes su sengnan, di mi budget, Pa yuda einan pa nos por drecha lugá pa lokalnan por bai bende. I ami sí mi ke mi ke subrayá señor Maduro, mi sa ku no ta ku bo ta sugerí bo no ta sugerí otro pero pa nos pueblo ku ami sí ta kere den agrikultura lokal. Si nos subi website nos ta mira yen pais di mundu Singapur den tur riba dak tur kaminda nan ta planta. Cuba, ora Merca a cera porta, Cuba a soluciona su problema di agricultura, nan mes a bay planta na casnan, cunucunan chikitu, riba suelanan eleva, ke men Israel cu su desierto ta planta, no tin niun motibu. Pakiko nos komo yu Kòrsou no por planta i no por planta moderno. Plantamentu moderno ta kosnan ku bo ta hasi ku kòmpiuter, bo ta kana den bo paña blanku nèchi, ta agrikultor bo ta, bo ta laborant, bo ta etimólogo, pero bo ta traha den e área di agrikultura. Ke men ami ta konvensí ku aki sinku aña nos por tin un picture totalmente diferente di agrikultura, krio di bestia i peska. I un bia mas, awe tardi nos ta habri e promé skol di peska. Skol di peska. Awe robo stan ta tende. Mi mi tin un pregunta. Mi siguiente pregunta ta e ora ei, teniendo tanto señora, den e presentashon a bisa ku ta 10% di nos EOP ta destiná pa agrikultura. Pues, anto mi ta kòrda tempu di señora tabata minister di VVRP, señora a bisa EOP ta un ontwikkelingsplan ku tin ku adapt'é, pero mirando tur e posibilidatnan nobo, señora ta pensa ku laga nos keda na e 10% ei òf tin ku bai ampli'é e 10%? No, e 10% ta sufisiente, wak. Lokual ku nos tin ku komprendé ta ku nos tin ku hasi agrikultura moderno. Masha simpel. Nos un por keda hasi agrikultura na e sistema tradishonal ku bo mester masha hopi awa, ku e awa ta kore solo ta sek'é un be. No, bo mester konsentr'é, por ehemplo, den greenhousesnan, no di glas menen Hulanda, pero ku ku laga nos bisa material fini ku ta tòg duna mas sombra, bo ta bai haltu, ke men riba un un ku bo mira, m'a pidi nan traha. E profesor colombiano a bis'é, Traha pa mi un men un tabel pa mi por ban duna e informacion. Pasobra si bo mira riba mesun tereno cu antes laga nos bisa bo ta produci 50 di un producto, awor aki kico e ta? 5000? E ta e ta echt increibel. Ke men Simplemente na un manera natural, ke men sin pesticida ku kos straño, un manera natural pero efisiente, bo ta subi bo produkshon ku Dios di ta basta. Anto ami ta bisa ta e kosnan nos ke siña e hendenan. Ta p'esei mi ta traha e modelonan, ku no kita modelonan òf eksperimental. Loke nos ta bai hasi ku LVV por ta mi mester reda un tiki mas pasobra Ama siña ku tur proyekto ku bo bin kuné na Kòrsou, nos tin ku batié kribra, splika ku nada un por, ku mi ta masha mi ta masha limitá eigenlijk den duna e pasonan. Pasobra mi ta haña ku promé ku duna e kos chèns di krese ya mat'é. Pero e vishon ta hopi mas ku lokual mi ta dunando, pasobra nan mi duna un tiki di dje. LVV ei e ta bai bira públiko. Públiko den sentido ku mi ke pa muchanan di skol bai nan, nan ta pasa dor dje kunukitonan, nan ta wak nan pa nan haña interes. Ora nan yega, nan ta un palapa grandi i nan nan ta haña historia di agrikultura kaba di kana ku nan den kunuku. Nan tin ku mira e diferensha entre tradishonal ku e nobo. Nos ta probechá mustra nan e tereno di naturalesa ku paranan ku tur ku tin ei tras pa nan siña nan. Despues nos ta bai kria bestia tambe einan. Ke men, e idea ta un desaroyo ku nos ta bira konsiente ku si Hulanda, pais chikitu di 17 miyon, despues di Merka ku tin mai 300 i piku miyon hende, ta e di dos pais na mundu di agrikultura. Anto e ta nos partner natural. Sigur awor ku Boneiru tambe ta Hulanda. Anto nos tin ku hasi uso di dje tòg? Dikon no hasi uso di e konosementu, e poder ei? Anto mi tin ku bisa bosnan ku Hulanda ta hopi abrí p'e kos ei. Por ehemplo, awor aki e embahador di di Reino na Colombia tin un gobernador nobo La Guajira. Nos a palabrá kaba ku e ta bishit'é, splik'é, mas lat den aña ami mes ku Getruidanan aki ta bolbe bai, pasobra nos ta kontinuá ku e proyekto ku ta muchu mas ku solamente e kunuku akinan. Anto, un bia mas mi ta kere ku si bo stan papia ku kriadónan di bestia i agrikultornan, nan mes lo splika bo stan ku si nan haña E kuadro adekuá ke men pa nan importá nan bestianan, pa nan importá nan simianan, kuminda di bestia na un preis akseptabel, solushoná e problema di mèst. Nan mes lo splika bosnan ku nan ta mira masha hopi área pa kresementu na Kòrsou di un manera sano i bon. I ami ke sostené nan, pasobra gobièrnu so no por. Sin e agrikultor, sin e piskadó, sin e. Komersiante, bo no por hasi nada, bo ta traha un struktura bunita, no, bo mester traha huntu ku nan, anto e ora ei bo por kana krese. Ami ta ègt konvensí ku esaki ta un di e sektornan ku no solamente ta bon pa nos salú, pasobra esei ta sin mas, pero ku ta un sektor tambe di kresementu ekonómiko pa e pais. Danki. Siguiente pregunta. Señor a menshoná su vishon i papia tokante e periodo di sinku aña. Si nos ta bai un tiki mas aleu den dies, diesinku aña, nos por mira ku den hopi bario bo por kumpra berdura, piská, karni pa un preis hopi abou, ku ta nifiká ku pueblo ta ta kome mas salú, obesitas ta baha. E ta e ta henter un kambio di di komunidat, si mi ta Mi ta komprondé bon. kontentu ku bo a komprondé, pasobra t'esei e ta. E komunidat di wellness ku nos a traha riba dje, Ta kuminsá fe promé ku e mama sali na estado, kiko e ta kome ku e ta prepará su mes, bo ni no ta sali pa estado pa loko masha ten mas. Ora bo ta na estado, ki bo ta kome, fe dje baby ku bo haña i importansia di duna e yu ei pechu, sigui ku kome salú, move pa bo tene bo peso den kòntròl, lokual lo duna bo muchu ménos Malesanan, pero pa bo kome e kuminda salú ei mester ta disponibel ku su vitaminanan den dje, anto sano, ke men produsí na un manera sigur. Anto tur esaki huntu ta sera e maneho di wellness. Mi ta kere den tempunan ku ta bai bini, mi ta kada bes bai presentá partinan di e maneho ku nos a bin ta desaroyá pasobra riba tur e áreanan nos a desaroyá maneho i eigenlijk kuminsá implementá manera nos a kuminsá implementá e kunuku, akuerdonan, etcetera pa hende por mir'é pasobra ami ta kere ku hopi hende ta ongelovige Thomas dus nan mester mira kos pa nan kere. I e plan di e mil pa bira 4000 baka aki na Kòrsou, e ta pas den henter e vishon? Ami no konosé plan di bira 4000, pero mi konosé un plan di 1000, kaminda ku nos a firma un memorandum of understanding ku nos ta hasi un estudio riba e totalidat. Pasobra for di momento ku mi a tende dje plan, mi a laga mi ekspertonan sinta na mesa, anto informá e partidonan ku sin mas nos lo mester duna sierto pèrmitnan. Anto pa nos duna sierto pèrmitnan nos lo pone sierto kondishonnan. Por ehemplo, bo mester sa kiko bo ta hasi ku mèst. Bo mester sa kon bo ta evitá holó. Bo mester sa Kon bo ta yega na e kumindanan dje bestianan? Bo mester sa kiko bo ta hasi ku ora ku bo manda e bestia na e abatuá, ki bo ta hasi ku e sanger, ku e karni di organonan, e kueru, ke men tur e tipo kosnan mester tin kontesta. Anto ta p'esei tin un estudio ta tuma lugá pa bo por bisa si òf nò. Lokual m'a yam, laga yama hendenan, ta mi mes a sinta, pero mi servisionan, pasobra mi ta bisa no ta korekto si pa laga hende traha plan hinka dos ton den desaroyo di un plan, anto despues bo bisa no. E orita mas mihó pa bo bisa fo'i prinsipio tende tur e kosnan ki mester tin kontesta riba dje, si no, no por naba un pèrmit. Ke men Nan ta bisa ku nan por kontestá nan, ora nan kontestá nan e servisionan tin ku kai sinta pasobra bo tin einan tambe e dos pia. Mi pone inspekshon di volksgezondheid riba e e plachi di agrikultura tambe, pasobra ora bo ta kria bestia bo tin ku wak tambe ke ta bai di un sistema ke no ta mishi ku salú di hende. Dus esei ta un kos ku inspektor for di su responsabilidat tambe a bisa. Nos servisionan tambe a informá riba e randvoorwaardennan. Dus ta ora ku e estudio ta kla nos lo por bisa kiko e posishon final for di mi ministerio ta. Pero tur e puntonan ei lo mester wòrdu kontestá. Si e ta kumpli ku tur e Kriterianan, paso si mas, wak, ami no a pensa direktamente riba baka, pero no ku mi ta negativo, ami semper a pensa na Kòrsou riba bestia chikí, ke men kabritu ku nos tin tradishonalmente, karné. Nos tin sierto kunukunan di baka si, manera skèrpènè, nos tabata tin flor di mayo, nos tabata tin na Noordkant, pero niun no tabata tin 1000 baka, nan ta tin 200 baka, 50 baka, variá. Dus mi ta un pregunta mas difísil pa kontestá. Mi ta ora ku un siudadano bin ku un proposishon, gobièrnu su trabou ta di wak e proposishon na serio. Bo no por lanta bisa no. Bo tin ku bisa, ok, kiko komo pais ta mi kondishonnan, anto eri e hende ta wak si por kumpli ku bo kondishonnan, si e ta haña ku e kos ta feasible ainda si òf no. Dus ta e proseso ei ta kanando awor aki. Nos ta sigui ku e siguiente pregunta. Minister, kiko bo bisa di e kontinuidat polítiko? Ke men dia señora no t'ei mas, dia gobièrnu no t'ei mas, e gabinete aki, kiko ta pasa ku e proyekto? Bon, mi ta spera ku na e momento ei e desaroyo di agrikultura a tuma lugá tan fuerte ku eigenlijk bo no por keda sin duna atenshon mas. Pasobra si e tabata sufisiente fuerte, tur hende lo a haña nan obligá di pone atenshon riba dje. Dus esei tambe ta un dje kosnan ku eigenlijk ta hopi importante pa den e añanan aki nos traha na modo di papia èkstra duru pa bo por stabilisá e maneho. Tin mas pregunta? Sí, no, mi pregunta na señora ta, awor mi tende señora ta bisa ku no, asunto di awa no ta un problema asina grandi awendia, pero mi ta tende i paso a kaba un grupo a kaba di sali fo'i Israel, Israel un tin awa rondó yena di kosnan ei. Pero mi pregunta ta, paso mi ta tende na Kòrsou ku hende ta bisa ku te bale la pena un keme kos? Reverse osmosis? Juist. Anto, ku ta bale la pena pa tin algun di nan, principalmente den e areanan kaminda ku por ta tin mester di awa. Ki señor su pensamentu ta riba esei? Wak, mi pensamentu ta ku hopi kos tin ku sosodé Anto ku nos mester kuminsá komprondé si ku bo por usa ménos awa. Esei ta unu. Tin sistemanan manera keyline etsetera ku nan a usa kaminda bo ta kue e hoogtelijnennan di un tereno dirèkt bou dje asta na man nan a traha geul. Anto kaminda ora awaseru kai e ta kore bai laman pero ta bai den dje. Anto asta tereno ku ta di desierto den sierto partinan di Afrika a bira bèrdè bèk. Ke men Ta hopi strategia tini na augustus nei. Mi tin un professor ki nan Dòkter Swan ku lo bai splika esei tambe. Ke men bo busk'el riba internet bo ta ña di Australia. Ke men ta asina tantu teknika tin ku nos mester siña pensa diferente. Nos nos ta manera pegá den un mindset bieu. Ke men ta mesun kos ku nos muchanan, nan mindset di iPad ku ku iPhone ke kone bon por kere ku bo ta bai duna nan buki so pa lesa. Bo tin ku duna nan kos interaktivo ku nan ta mitar bezig ku internet pa bo tin nan interes. Agrikultura no ta otro. Ke men ami por bisa bo simplemente nos ta ban pone mas reverse osmose pasobra e ta gewoon Loke ke hendenan konosé, siendo ku mi ta haña otro informashonnan tambe. Dus nos ta ban traha, keda traha sistemátikamente pa mustra ku bo por hasi agrikultura ku ègt hopi ménos awa ku e hendenan ta hasiendo. Oké, danki. Mi kier a Por pidi pa e ta e siguiente pregunta kortiku, ya kaba nos a pasa e sun ora ku nos tin. Minister Girigorie tambe ta ei i nos tin ku pasa over na e konvenant. Por fabor kortiku. Mi preguntanan semper ta kortiku. Oké, bon. Minister, in het buitenland worden veel subsidies gegeven voor allerlei innovatieve en vernieuwende projecten. In hoeverre staat deze regering daarvoor open om die subsidie te geven en ook om die projecten echt de mogelijkheid te bieden? Want dat hoor je vaak, dat dat, dat niet kan, dat, dat er weinig kan. Ja, er is op Curaçao heel weinig mogelijkheid tot subsidie, dat is correct, en tot incentieven. Maar op dit moment werkt juist en heeft de economische zaken bepaalde exportincentieven ontwikkeld. Ik heb ook gevraagd voor een gesprek om te kijken hoe we het op landbouw kunnen toepassen. Het agrarisch fonds is een incentive, want het is maar 2% rente. Ik heb met de directeur van Corpo Dikke afgesproken dat we snel samen gaan zitten, omdat ook via hun Veel zachtere leningen kunnen worden gegeven dan gewone bedrijfslening. Dus binnen onze eigen mogelijkheden zullen wij ervoor zorgen dat je meer financieringsmogelijkheden krijgt. Vandaar dat wij ook in de samenwerkingsovereenkomst één punt hebben opgenomen: het gezamenlijk zoeken naar financiering ter dekking van gezamenlijke activiteiten. Want soms zijn er ook fondsen in de wereld waar je gebruik van kunt maken. Dus heel concreet, door het Agrarisch Fonds al geef je de mogelijkheid om veel goedkoper te lenen. Door met Korpodeko, met de directeur, heb ik afgesproken dat wij samen gaan kijken hoe wij beter kunnen stimuleren. Economische zaken is echt aan het kijken. Men heeft nu die exportcondities gedaan. En ook zij gaan kijken hoe wij verder kunnen ondersteunen. Het gaat niet alleen om subsidies, maar ook over innovatieve projecten. In hoeverre staat de overheid daar open voor? De overheid staat daar totaal voor open. Vandaar dat ik over dingen als aeroponics, aquaponics en dergelijke praat. Omdat juist wil ik dat mensen daar bewust van worden, van verticaal planten. En dat ze bewust worden dat je niet in die traditionele landbouw moet blijven. Traditionele landbouw vraagt veel terrein, veel water en levert weinig op. Door af te stappen van het traditionele naar moderne landbouwsystemen kun je veel meer produceren in een veel kleiner oppervlakte met veel grotere landbouwproducten. Dus wij willen juist naar de innovatie. Maar we moeten wel beseffen dat het in stappen gaat. Het gaat niet in de ene keer. Je ziet het wel bij jonge mensen. De jonge mensen zie je dat ze heel snel geneigd zijn om naar de nieuwe dingen te gaan. Nos ta pasa over pa nos último pregunta, Jawe. Si. Señora, tatin segun mi tres enkuentro na universidat di ja, organisashon Ekonomia Blou, di kual señora tambe ta ligá na dje, diferente okashon m'a yega papia ku Alvin Daal, ku el a splika mi tambe ku ta usando kachikachi di koffie pa kultivá, dus kosnan nobo. Mirando ku tin oportunidat awor aki, anto tin basta bisa di kon señora Amanda Alvin Daal i señor Axel Piquero Israel, mi ke puntra toch ku señor Piquero por konta nos mas di e biahe, kiko a topa ayanan, mira ayanan, ku por enrikesé nos konosementu. Bon, ami no tin nada kontra. Bueno, mi purba hasi mas kòrtiku posibel. E tabata un biahe, trouwens, ta señor Daal, mi persona i tambe señor Faisal bishitá Israel. Eigenlijk e tabata na Agritech 2018, ku ta eigenlijk wòrdu partí den dos. Bo tin e parti di eksposishon, anto bo tin un parti tambe ku tin seminario, kaminda vários lidernan di mundu, por ehèmpel di Sudan, di Papua Guinea, vários lidernan a presentá, nan a partisipá na retonan ku nan tin pa ku agrikultura, ku eigenlijk ta relativamente meskos ku nos. Nan tambe tin problema ku awa, nan tambe tin problema ku tera. Anto bo tin tambe vários profesor di diferente universidat di Israel mes tambe ku a trese nan solushon dilanti i tambe bo tin vários empresa, vooral e parti kaminda tabata tin eksposishon, ku tabata bid nan produktonan, nan servisionan, ku kual loke mi por bisa pa mi personal ta mas remarkabel ta ku vários proyekto ku nan tin ta turnkey. Dus signifiká ku bo ta gewoon bisa nan, por ehèmpel, bo tin bisa algu ku 5 hèktare di tereno, anto bo ke bai hasi uso di un sistema di irigashon, por ehèmpel, Netafim, por ta Faisal tambe por amplia un bes ku RBC tambe, ku ta un kompania mundialmente mas grandi, mas renombrá ku e sistema di irigashon moderno. Anto nan ta set up henter un plan pa bo ku ta eigenlijk vooral riba basis aki si mi bisa e base industrial, dus riba massa productie. Dan ta set up henter un plan kaminda ku abo eigenlijk komo agrikultor mas moderno bezig. Nan tin un término ku usa awor aki ku ta e digital farming, kaminda ku meskos ku nos ta uso di nos Android òf kualke telefòn, bo por manehá eigenlijk henter plantashon pa sombra, eigenlijk struktura, tur struktura cloud-based. Ku varios sensor riba tereno etc. Kaminda ku bo ta haña bo ta kolekta diferente informashon anto kaminda ku e sistema aki mes ta ta puntra bo por ehèmpel si awe bo ke muha mata pasobra awe nochi awa ta bai kai tòg dus por ta e kantidat di di awa ku bo ta muha mata kuné normalmente ta ekis anto ta bisa bo no mihó bo muha ménos pasobra awa ta kai tòg dus un sistema asina avansá un sistema ku Lo mi tin graag, mi ta kere nos ke pa Kòrsou yega einanan, pasobra manera señor a bisa awor nos ta importá 160 miyon florin na na produktonan ku di komestibel, anto si apenas nos por logra yega 5% ta un merkado di 8 miyon florin ku ta habri, anto en bèrdat einan tabata top of the line, mi tin ku bisa ta i algu tambe masha remarkabel pa ami Tabata ta kon e siudadanonan mes, vooral na Tel Aviv, kon nan ta biba. Dus aparte ku bo tin e sektor agrario ku ta super avansá, vooral atardi ora nos ta sali e konferensha, ami tabata kana den kaya, bo ta mira ku vooral na Tel Aviv tin hopi hende hoben, hopi hende no ta eksistí òf ami no a mira hendenan gordo na Tel Aviv. Tur hende ta barika plat, nechi ku six pack. Pasobra i ta move, ta tin diferente. Mi ta kere esei tambe ta algu ku sigur nos ta bay proponé na señora minister pa nos hasi na Kòrsou ku parkenan públiko nos por pone sierto gymnan ku bo ta hasi uso di bo propio peso eigenlijk pa bo hasi ehersisio. Ke men manera un feria. Tur atardi na Tel Aviv e pueblo ta biba asina super saludabel, anto bo ta bo ta bo ta bo ta comprende mesora cu e mindset, por ehempel inana no ta solamente e parti industrial nan ta asina desaroya, pero e sistema di biba mes, henter e cultura di come, di biba saludabel ta ta super eleva inana. E pa esnan ku no sa, e pais di Israel ta eksistí 70 aña. I e ta un desierto, e ta hopi seku, ku temperatura hopi altu, i meskos ku nos, nan tin skarsidat di awa. I for di komienso di e estado di Israel, nan ta tin e vishon ku nan ke produsí nan mes kuminda. Pues nan a kuminsá desaroyá e sektor di agrikultura hasiendo uso di e rekursonan limitá ku nan ta tini. I na Israel tambe nan a inventá sinkuenta aña pasá e drip system. E drip system ta un sistema kaminda nan tabata usa un slang ku algun buraku aden, anto e ora ei e ta skapa hopi awa. I asina nan a kuminsá eksportá E drip system, awor nos mes ta us'é pa hopi dékada kaba, i esei tabata un revolushon sinkuenta aña pasá. I hoy en dia nos ta den un otro revolushon ku ta e revolushon digital, kaminda ta usa sierto sensor, sensor den suela, sensor den drone, nan ta usa satélite, asta nan ta instalá sierto sensor den palu, kaminda manera señora Piqueiro a splika, via su iPhone ta duna e kunukero presis indikashon si mester duna awa, kuantu awa mester duna, si mester duna vitamina p'e mata. I ora e ta hasi nan agrikultura muchu mas efektivo. Meskos ku nos, Israel ta un lugá hopi chikitu, un pais chikitu, ke men esei ke men ku pa kada meter kuadrá bo tin ki purba di produsí mas tantu kuminda. I nos nan tin sierto kompania tambe ku ta duna sierto servisionan na paisnan den terser mundo i paisnan di den desaroyo kaminda nan ta duna sierto produktonan manera e mehoransa di e irigashon, asistensia pa e sektor di agrikultura. Ta un kos sigur ku nos mester sigui investigá Ta kon nos por kolaborá ku e pais di Israel? Ke kontesta aki nos ta sera e parti di pregunta. Nos ta bai over na konvenant. Firma, señora wara un ratu. Señora, un ratu. Nos ta bai over na parti konvenant. Sí. I ku esaki ta formalmente e konvenant entre di gobièrnu. Pabien. Danki minister. Esaki ta e parti di Ministerio di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa. Nos ta tuma sinku minüt pa nos kambia di sala. Minister Girigori ta ei kaba, dus nos ta kuminsá aki sinku minüt bèk. Danki.